Kita ngobrol di empang yuk. Empang mana, Bang? Empang situ. Jangan di sono, Bang. Di sono sepi. Eh, Pan, Pan. Aja lagi pacaran tuh. Mana? Noh, wah iya tuh. Masih kecil pada pacaran banyak. Ada yang gak yuk? Ayo, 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 ayo. Ke siapa? Ke maknya. Ayo, ayo. Ah, bilang bapaknya dulu ya. Ya udah, yuk. Ya udah, yuk, yuk, yuk. Eh, si Eja sama si Dinda lagi pacaran. Ah, bohong lu. Ngapain lu bohong? Lihat aja. Udah kayak bocah gede. Ah, mak lu sengke banget dah. Gua disuruh jagain anak. Ada-ada aja lagi dah. Pak, Pak, Pak. Apa sih? Si Eja pacaran no Sama siapa? sama si Dinda. Yang bener lu. Bener, Bocah goblok pakai pacaran segala lagi nih. Yang bener nih. bener. Oh, bohong gigi lu gingsul ya. Iya. Udah samperin. Mana orangnya? Pak, Pak, Pak. Eh, lu ngapain lu berduaan aja lu? Kalau lagi ngobrol, Ngobrol-ngobrol lu pacaran lu ya? Enggak, lu percaya banget. Nggak percaya emang gua dimakan, dimakan. Beli mie sih, beli mie makan.